Pathien thu tiemin lo hang ngaithla ngei ei tih. Ei thupui Jakob lekhathawn bung 1-na, chang 22. Nakie khan suklangin a um ta, hang sukri nawk ei tih. Jakob lekhathawn bung 1 chang 22 le chang 23 tiem ei tih. Nisienlakhawm mani inhlemin ngaituhai chau ni lovin, thu zawmtuhai lo ni lem ro. Tukhawm thu ngaitu nia zawmtu ni si lo chu mi darthlalanga a hmai piengpui ngun taka en ang chau a nih. Lalpan a thutak ei tiem hmangin ei lungril a tharin sin mi thaw pek raw se. Philippi bung 4 chang 12, Pathien thu tiem sa ngei ei tih. Tlasam taka um dan ka thiem a, hausa taka um dan khawm ka thiem bawk a. Thil tinreng le thil po poa khawp le phing ṭama um dan, hausa le tlasama um dan thuruk chu ka hriet suok ta. A mi sukhrattu lei chun iengkim ka thaw thei a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. General Assembly thupui hi a lien a, thabo phur suok chi chun naw phawt a. Mi pupin dawng le suon lam siem hrathai ta ding chun hi thua hin hmun an chang niin ka hriet naw a. Johan Chanchin Ṭha, Johan bung 1 chang 13 ei tiem chun thu chu tisan a hung inchang a, eini lai a hung um ta, a ta. Pathien thu a taka ei phur suok ding thu kha a takin mihriemin a hung inchang a. Chu mihriem chu nang le kei a sandamtu Isu Krista a na. Isai bung 9 chang 6-a ei tiem chun rorelna chu a liengkoa chun chuong a ta, a ta. Mihriem ni bawk, Pathien ni bawk, Lal Isu liengkoa chun i bat le ka bat, dan hun le ran thisen tui po po khawmin a sawp fai thei ta lo mihriem suolna, Pathien laka ei bat a hremhmun fepui ding ngei chu, chu rorelna chu a liengkoa a hung innghat a, chu phur suok chu Lal Isu Krista mission a nih. Vawisun hin ṭhalai fe khawm le kohranhai iem a na ei mawphurna ti hi a poimawn ka hriet a nih. Rorelna hmuna khawm ni sienla, i thaw ding rel la, mi thaw ding rel rel naw rawh. Chu chu Pathien thutak a, Pathien thu a taka phur suok mihai lungril a nih. Ro hmuna ṭawng hrat deu a thaw hun pha ta hmu inkhat viauhai hi ka lungril an hne naw khawp el a, kei lem chu. Lungril pindan pakhata hin sie dan chin ka nei mi an ni hlak a. Jakob lekhathawn hi zuk kir met lang, a thu fe dan kal hmang hrim hrim a ziek dan hi iem a na, san ieng lei am a na, thil tlung chu um a nih ti hi chieng a nih. Cachar-a hin ei hnamin issue lien tak nei inla, sawrkar le kara amanih, hnam dang le kara amanih hang inkiu suk met inla, hnam ṭhuoituhaiin ieng lekha amanih hung ziek naw ni hai. Thil tlung a um phat chun chu thu thar hmu ding a um hlak a. Jakob lekhathawna ei Pathien thuin a ziek hi a um, a ziekna san pakhatna chu Juda hnam sukdara um ta po po ko khawm thei ni ta lohai kuoma inhmangaina le lungril inpumkhatna, lungrila inpumkhatna an nei nawkna dingin hi lekhathawn hi ziekin a um a nih. Khaw khat, ram khat, hmun khata um khawm a rem ta nawh, sukdar an ni ta. Jehova an Pathien dit dan hi an um hmun senga hrehai sienla, an lungril chu a takin ram danga um hai sien, lungril chu hmun khatin um hai sien ti hi ziekna san a na. Chuonga lungrila inthuruolna hnamin an nei nawk theina ding laia poimaw em em a ziek sa nawk chu mani inthunun poimaw zie a ziek a nih. Mani inthunun hi a poimaw a. Thuvar ziektu lem chun khawpui hnetu nekin a ṭha a ti hiel a nih. A pahnina chun ṭawng thlada a ṭhat naw zie, a poisei zie. Chu chu thu chu a thawn dar a, a ziek pek bawk a. A pathumna chun hausakna hmang suol ṭium zie a ziek bawk a. Thuvarhai bung 15 chang 16 kha ei tiem chun, hausakna nasa tak buoipui um tak nek chun Lalpa ṭina leia tlawmte neia ṭha lem a ti hiel a nih. Tlawmte neia Lalpa hming lam ngam ringtu chu tam tak chunga Lalpan lan umtir a ta. Vawisuna chite chau hausakna le ro thil neia hang inbarhik kei nghal ti hi chu, ni khat chu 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 ram chu la bo a ta, ama ngei khawm puon ṭiekin lan thuom awm si a. Ei ramin ei pasietna nek hin ei hausakna hi ei inkhawkpui ta. Politics line-a zuk hril kai met ka tih. Parliament-a Rahul Gandhi-in a khekpui, a khekpui khawm khu khi ieng dang an le. India rama politician tlawmte chau ei um a. India mipui maktaduai 40 hai nekin chuong politician mi tlawmte chu an hausa lem. An hausakna an buoipui a. Chuong hausakna leia ropuina hum tumin mihai pasietna le ram mipui retheina an hmang ṭangkai a. Mi tlaksamna zawn taka kei mi san rawh, chu zat peng ka che ti chun mi ringum lungrila khawm depdena a tuh a. Nunghak thienghlim fel tak tak, lekha thiem ve thei tak tak, fe pei dinga sin ṭha nina ṭha thaw dinga hmu ta naw a, ramin a pek zo ta si naw a. Chuong mihai chu sum thilthawtheina money power hmanga hlem thlukna a hung lien a. Call center ei ti, ram danga sin thaw, cruise line chu chu kha kha ei ti hai. A ṭha naw chun naw, amiruokchu hieng po po hi a hausahaiin a nei ve lohai tha an sawr ṭangkai theina dinga policy a ni vawng a nih. Ei ramin an khawkpui chu a pasietna le a retheina nekin a hausakna hin inlulingna siem a. Chu hausakna buoipui um tak nek chun Lalpa ṭina le tlawmte nei chu ṭha lem a nih. Building sawng tam tak hnuoia chu insunga umhai nekin ngaidi in ṭawk hnuoia umhaiin Pathien hming an la lam thei hi Pathien tak ei nei lei a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Hi hi ei vangneina a nih, unauhai. A thukharna chun hi hi hril a nih. Isu Krista a hung vak ta ding leiin khawvel thila insukhnawk lo dingin Juda hnam sukdara umhai po po hi hmangaina rawlin Jakobin a ko khek a nih. Chu chu Pathien thu a nih. Chu laia a thu laimu tak a fun khawmtu nia inlang chu Pathien thu hi ngaithlak ringawt a hun tawk naw a, hril ringawt a hun tawk naw a, ngaidana fepui ringawt hin mihriem a ṭha phak ta naw a, a taka phur suok dinga thawna ram hi Pathien thu final-na a nih ti hi hril a tum chu a nih. Chuleiin chun Pathien ram inser suon dan hei hang en a. A hrila hril hun dam, hlim hun dam, lawm hun, lam hun, innui hun a um a. Thuhriltu lekhabu ei hang tiem chun hunbi hi a ṭheng ngat ngat a, ṭap hun a um a, innui hun, lunglak khawm hun a um a, de hawn hun a um, a ti pei a. Thuthlung hlui hun kha ei hang en chun pain khawvel mihai, mihriem an awlna hun a na. Thlaler tluong lampui lem kha chu pain an awlna lampui a na. Mana pek, vamim a pek, tuiin hnik a pek, an chawi an thaw ve ngai nawh. Joshua lekhabu hung lut hlim, a hung lut char khan chu Mosie huna, Mosie sawrkara ration an lo dawng hlak. Mana a tla ta naw ding, vamim ka pek ta naw ding, tuiin hnik a um ta nawh. Mi tinin fak ding an nei theina dingin, mani puon in senga an fak ding buotsai raw hai sin. Chu chu hril ding chun zingkarin hma takin tho rawh, ti hi Joshua kuoma Pathien thu hung tlung a nih. Inhnu taka tho hai hi chu tirin khat hmel ngei ka ta ku hi. Kei khawm voi khat ka ngaituo a nih, kum thar hlim lai khan. Biela rawngbawlin ei suok a, zan chin tawk bo nei meng a. Fak le dawna in control tak tak um lo, ei ṭam deu le ei fak ṭeu a. Ei ṭam rak naw le ei fak rak naw a. In leng ei nei naw le ei zal vat a. In leng ei nei le sawt deu ei meng a. Khang anga discipline um bek bek loa mi khuoa hun khawral rawn ei ni lei khan, ka taksa khawm khan nghawng a hung nei hman a. E, kei hi ka lifestyle hi ka thleng a ṭul a nih. Hienga ka thaw dan ringawta ka thaw hin chu exercise um ta lo. Ni khat chu lan dik naw ding a nih ka ta. Zana zal hun timing ka siem a, zing tho hun timing ka siem a, tlangpuiin dar 5 hi. Dar 5 ri ta chun ka tho a. Zing bu fak hman kilometer 4 le kilometer 6 inkar kein ka lawn a. Lam lawn pumin Pathien kan pawlpui a. Ina kan lawi a, Darkawn bu ka fak hlak a. Ina kan lawi a, Bible minute 20 dam ka tiem zoin, kohrana damnaw hospital-a operation thaw le iemani hai dam, mi beidawng harsa zuol deu, kohran WhatsApp group-a ka hmu hai kanin ka suok hlak a. Chu chu ina ka um chun ka duty ni hlak a nih. Tu khat khawm pel loa Lalpa kan pawlpui hnung hin, keima fe thlenga Lalpa chanchin ṭha ka va hrila rawng ka va bawlna nekin, midangin kei an mi sawrna nekin, kei hin Lalpa hi ka ṭhakpui lem ni hin ka hriet a. Pathien hmingin pakin um raw se. Midangin an mi lo sawr bek bek naw lai khawma, ka Pathien hi a ṭha ni, ka pa bik a lo ni ti hi, hi hringnun hin a hmu fie deu deu a, Lalpa hin ka nun hi a det deu deu ni hin ka hriet a. Darkar chenve sung room-a Pathien kan pawlpui lai chun ka room kawt ka khar a. Ka nuhmei ka nauhai hung lut khawm ka rem ti ngai naw. Ieng angin am ka Pathien hmaa ka um a, ieng ang position am ama ka chawimawi a ti hi ka Lalpa chauin a mi hmu hlak a nih. Insunga patling ka ni leia nal tak le discipline tak le thunei taka nuhmei nauhai enkawl ka tumna mizie ang kha Lal hmaa an leng ta naw a. Bawkkhupa Lalpa ka chawimawi ṭum a um a. Dingṭha ṭhuona ka chawimawi ṭum a um a. Ka ṭap chang a um a. Chu chu mitthli tlak mi hmutu chu khawvel mi, ka sunghai, ka nuhmei nauhai lo, ka Pathien hi lo ni hlak a. Chu Pathien ṭhatzie le a thilthawtheizie chu nikuma ka hmu nek khan ka thaw dan kalhmang ka thleng hnung hin ka nun a fie a nih. Hallelujah. Pathien hmingin pakin um raw se. I thaw dan pangngaia khan Lalpa a chang ta naw i ti khan nang i chang naw a nih. Mani chang mang loa a Pathienin changtir tum ku hi a tawk an tak khawp el a nih. Chuongchun tu tinin hun ka nei a, ka leng suok a, a san umin. Kei hi mak ve tak ka na, eini lai chu hi marketing center bazar hmunpui a na. Ei thaw dan, ei lifestyle hmang dan hai, ei khawlai leng dan le ei hun hmang dan khawm lo inang nawl thei a, nangni tieng ka zuk khengna cheu ni loin. Ka ruolnu hin mak a mi ti ve hlak a. Bazar-a dam ka nang fe inlawi hin thaw rawh. Hotel-a thingpui le zuk dawn ei ti, ka ṭam taluo a ti lai khawm hin. Kei hi hotel le dawr te hin um mei mei ngai lo, ka um ngai nawh. I du van chawla ina fa rawh, ka ti hlak a. Kan zak tlat a ni chu, ieng chang am a nih. Rinum hi ka ti tlat hlak a. Ka lo thaw ngai naw lei am a ni. Chun kei hi a hawnpuia mi le inpawla hienga gawpa ram tin iemani khang ang zawng taluo tieng pang hin ka life hi ka hmang naw hrim hrim a. Ka ma khat hin ka sanghal ram tlat rawn a nih. Hi hi ka hringnuna ding hin Lalpan ṭul a ti ni hin ka hriet a. Chutaka Pathien thu ka phur suok zo nawna ramhai dam, rawl ṭhang ta loa ei nun ram Lalpan a mi hei inhmu fie tir phat chun aw unauhai, mi darthlalang hmaa ngira a va fe a, a hmel hmang, a hmel um dan a va theinghil nawk ang khan naw. Lalpa hmaa mi a nun mizie a hmu chieng phat chun theinghil ruol a ni naw. Jakob lekhathawna chun, mi'n a piengpui darthlalang hmaa a va en a, ngun takin a en a, a fe hmang nawk a. Ka hmel kha khang ang khan a, hi tieng hi chun a um a, chu chun a uksak ta ṭhak nawh. A powder hmangna zir lem chun hmel ṭha an sawn a. A ṭha tak ni awm takin a van vak a, ruol a va pawl a, chuhai ṭhat naw zie, chuhai nal naw zie a va ta. Ama nal nawna kha hmu dawk phak lo. Darthlalang hmaa chun ei mawina chin char an lang a. Pathien thutak hmaa chun ei tirdak umna an lang suok a. A thua ei ringum zo nawna Lalpan a min hmu tirna hmuna chun unauhai, aw, ni khat ni khan khi va, Sielmata inthoka ei prayer mountain saka Kim Commissionerate unau Gangte khuo um a. Chu saka chun Kawtsuohoi unau Thado khuo um a. Chu saka chun Gelmuol a um a. Sielmata inthoka darkar 1 lam a nih. Absent ṭhak loin chutaka chun thla khat ka hang fe le, zingkar le zan dingin. Prayer mountain an nei a, ka hang ṭawngṭai a nih. Ka bin bul lai. Hi hi thu hi Lalpan a min hmu tir a nih. Assembly-in thupui a thlang thlang hriltu ding hin ka ṭhang ang reng si. Assembly thupui hmang hin Lalpa i mi ak pawp hi ka hriet ngai nawh. Council Hall-a Assembly thupui ding hi hi naw ni raw se, hotuhaiin an ti a. Ei thupui hi va ṭha lawm lawm de tiin ka khekpui ri khawm hi. A kei tak tak ku hi Assembly thupui sawrtu hmasa ding chu kan nawm ti khan Pathien ka kar an ta. Darthlalang hmaa ka hmel a min hmu tir a. Ka hmel le ka nungchang le mizie le lungril put hmang. Darthlalanga inlang sa ta lo ram Thlarau Thienghlim min hmu tir chun, chu ka bin bula chun ka bawk phek a. Ka mitthli kan ring hma na ṭap. Kei hi mitthli tla zen zen ngai lo ve ti lo khan khan. A unau Thado pa hlak a na ieng a suk a kha hre lo khan. Ka ruong zang a hung tui a, hung ṭawngṭai, hung ṭap ve ringawt a san a iem a ni ka hriet ta nawk u kha. A kei a Pathien a mi vuok ṭap, a ka thaw dan kha mi en a, mi lunginsiet a hung thaw am a ni, a Pathien hung tir am a ni. Lalpa laka tlingna inhriet a mitthli far ṭawk ṭawk el hai hi. Khawvel mihai khawm kuoin unauhai an mi lo hmu nuom a ni awm a ni ka tiin ta. Entu, chu ka hung inlawi chun ei thupui hi ṭha hi ka ti zuol ta. Pathien thu a taka phur suok. Mi'n a piengpui hmel darthlalanga en chun, mi ṭha angin an ngai a, tling angin an ngai a, mi fel angin an ngai a, a hmu po kha a nina a na. Darthlalanga i nina i hmu phak ta lo ram, hi sungril mizie thlarauin a mi hei phawr pekna hmuna chun, ruolhai ka hmangai thei nawna hi mi vaw ṭaptu lo ni ta. Thaw ṭha ka lo intina tak hi Pathien ram ṭhiekna lo ni ta ti hi mi'n a hung hmu chieng pha chun a thaw naw ram hin Lalpa ṭawng ta hlak a nih. Pathien inpak hming inpakin um raw se. Lalpa ka fel a nih, hung ṭawng rawh tina ram a ni naw. I fel nawna rama Lalpan ko khek che naw a nih. Chu lai tak chun taksa rama ka ngirhmun chu maw unauhai hi hi ni. Guwahati Hmar Christian Fellowship-a khun crusade neiin ka zu fe a. Ei Doctor Chawngroliena ina ka tlung a. Kan hohlim a, ram tin medical test iengtik khan a mi thaw a. Blood test hai iengtik khan a mi thaw a ta, a san chu hma lai khan kei khawm ka lo ṭha rak naw lei khan BP sang damdawi ka fak a. Kum 7 ka fak ta. Zunthlum Insang ta lo lo, inhnuoi tieng chu ni zing sin ka kai leiin medicine doctor ka pan a, veng i ngai ta a mi ta, chu damdawi chu ka fak sa bawk a. Thina thau ṭha naw tam, lipid profile, cholesterol ei ti hi damdawi an khat tawkin ka fak bawk a. Doctor-in fa rawh mi ti po ka fak chun damdawiin sin thawng a ta, ka ṭha ni lan nawm ka ta, check up khawm thaw um chuong lo. Mumalin kohranhan mi ditsak an mi pek pek ka lo fak thlak ka um vel mei mei. Doctor Chawngkhumi ṭawng tlawm a na, ieng tik am test i thaw ta a, i thaw nuhnung tak a na ti vel ram tina mi ho hlimpui khan, ka hmel le ka um dan le ka fak le dawn zawng dan le ka khawsak dan khan mi ringhlana a lo nei a ni ti kha ka hmu phak ṭhak. In ka tlung a, ka doctor nu ka hang rawn a. Test ding chi riet a ziek a, ka hei test chun a ṭha pakhat khawm a um naw. BP an sang, diabetes an sang, uric acid an sang, cholesterol an sang. Sang vawng, HbA1c an ta. Thla hni thla thum sunga taksa a zun i sugar level enna an sang bawk. Kidney function test an ta, KFT. Chu chu ka hang test nawk chun serum creatinine. Ka kal khawm kha ka zunthlum lo control naw khan a lo effect an ta chu. Kha khan chu ka lungril hin thip sawk a nih. A point kha ka hang en a, Google-a ka en a, doctor hmelhriet ka nei nei ka phone a, tuta ka result khel char a. Ka lutna ding chu dialysis. Kal ṭhuofai. Chu khel chu thi nel. A dang a um ta nawh. Ka nuhmei ka nauhai ka en, kan khawsakna ka hang en, thi dingin ka hei insie, thisan tlak hlak ni bawk lo hai. Ka beidawng, Pathien ram rawngbawl ka la nuom, ka lo inngaisak nawna ka ngaituo. Ka thaw dan kal hmang hi ka thleng a ṭul a nih. Nuom chen chen zal him him hi a lo rem ta naw a. Thaw dan po po fak le dawn chena khawm ni sien thlak danglam a ngai an ta. Hieng zawnga lawn ka, hieng zawng hin ka bei ve ngai an ta ti hi ka lungril a um a. Doctor chu ka hang contact a, Pu Chawngrolien. Imphal-a fe la, nephrologist, kidney doctor va zawng suok la, van en rawh mi ta. Kidney tieng pang doctor, kal doctor ka va zawng suok a, LK Surat an ta. Ka va ho hlimpui a, iengkim ka hril a, ka story hai. Damdawi a mi pek a. Doctor, ka ngirhmun hi a critical am? Ka la normal thei ding am? Pangngaiin ka la um nawk thei ding am? Ka um theina ding iem a na ka labour ka ta. Fak insum rawh. Number one. Number two-a damdawi a timing-in dik takin fa rawh. Number three-a lam lawn le ke a lawn rawn hai thaw nasa rawh ti hai mi hril a. Ni danga ka lo thaw hlak hai vawng tho chu ni. Kan lawi a, ina Lalpa, doctor mi ti po kha ka lo thaw ta hlak sa vawng a nih. Hieng Mosie dan hai hi hriet an nawm, tuolthat naw, inru naw, uire naw, hek naw, vengai thum naw, inhnar naw. Tlangval hausa chatuona hringna nei lo pa ang deu khan. Inchuktirtu hieng hi chu ka chin te a inthawka ka thaw ta sa vawng a nih. Ka lo thaw ta sa vawng a, min chaw nawk a. Lalpa, ka thaw ta sa vawng kha ka thaw thar nawk ding a na. Tuta ṭum chu nang hung ṭhang ta rawh, ti hin. Lungril koi dara ti tak zeta Pathien chibai ka buk a, Lalpa kuoma ka hei inpuong chun Lalpa hung ṭhang ta. Pathien hmingin pakin um raw se. Ei moderator Reverend Rohminglien Pakhongte hai nupa khi Prayer Mountain-a ṭawngṭaia fe khi an regular khawp el a. a ṭawngṭaina position ka hriet a, an nu ṭawngṭaina ka hriet a. Ka ngirhmun ka hang en a, kei ang result neihai an ṭha naw deu deu, an ṭha naw deu deu a. An result ṭhat naw nei ṭana inthawka kum 3 kum 4-a an ngirhmun le an buoisietna ram ka hang en khan hi hi ka picture ding a nih ti kha ka lam hraw chu ni ve mek ti ka hmu chieng si a. A chang chun keia Pathien, Lalpa ka Pathien ti ringawta ṭawngṭaina el khawm ni ta ngai lovin, Jakob hringnun beidawng harsatna zan thim tak tak a hei tuok chun, ka pu Abrahama Pathien, ka pa Isaka Pathien a ti ang el khan, a kar chang chu tlang Prayer Mountain-a hung kai ve hlak. Ei moderator Reverend Rohmingliana Pathien, ka Pathien ka ko che a nih, ka ta. Ei unauhai Pathien kha ei Pathien a ni ve zing laiin, an Pathien a nina hmang dama address-in chuongchun Pathien ka biek a. Pansak panthlang kuoma ka natna ka hril nuomna tu khawm ka hril naw, hieng lai khawm hin a hre chu um bek naw ti niu. Kohranhai lai khawm ka hril naw. Hi result ṭha naw po po, ka taksa organ poimaw po po fail thei ngirhmuna ka ngir lai, sum seng tam bawk. A mak khawp el. Ei lungngaina le ei beidongna hi aw, Lalpa ei biek pawp chun Lalpa hin mi lo hau a nih. Kar khat sunga kan check up-na medical test neu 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 neu, damdawi le thil dang dang a ringawt kha man 40,000 chuong ka seng a ngai a na. Ka natna thu ka hril khawm ni lo, ka result kha ka thawn khawm ni der lo. Delhi-a inthawka dam, a ṭhen chun hmel ka la hriet lo, i sermon ka lo ngai a ti lei ringawt dam a. Ka doctor panna ding le ka damdawi man dinga ka mamaw neka tam zan khat sungin ka account-a hung lut a ni chu. A mak khawp el, kha kha miracle a nih. Thil mak a nih. Lalpa pangngaiin mi siem nawk rawh, ka ta, ka ṭawngṭai a. Chu laia Lalpa mi biekna chu hi hi ni. Tirko Paula Philippi lung ina um laiin, Pathien thutak phur suok leia rinumna nasa tak tuok pa kuoma chun, a tlasam ta em leia Philippi kohranhai hang fein thawlawm an chawi a. Thilpek pe dingin, kei chu ieng ang khawmin um lang, lungawi pei ka ching ta. Tlasama um dan ka thiem a, hausa taka um dan khawm ka thiem a, thil tinreng khawp le tlai phing ṭama um dan thuruk chu ka hriet suok ta. A mi sukhratu Krista lei chun iengkim ka thaw thei a tih. Pathien hming inpakin um raw seh. Kei khawm beisei neia Lalpa ka kar a, nuom ka nei a, hriselna ṭha nawk dinga Lalpa ka kar laiin, hrietthiemna nun hi Lalpan a mi pek hmasa a nih. Ka hni naw lem Lalpan a mi pek hmasa a. Chu hrietthiemna chun a taka Pathien thu phur suok dinga huoisenna hung sawm ta. A mak khawp el. Ringtuhai ei nuor vet khawm khu ieng dang a lo ni nawh, hrietthiemna ei lo tlasam em a nih. A tuok awm reng ei ni i zuk ti thei inla chu ei ha chu dam a nel ding a na. Midang tuok ding ang deua ngaina ei nei phat hin ei buoi si lem kha lo na. Lungawi pei ching dan thuruk kha Thlarau Thienghlimin hmun fienriel hmun rea midang nakawr hmang ra hriet phak ve ni si lovin ka kuoma hung puong a. Hi natna le ka bawrsawmna po po le poa inthokin hrietthiemna, chawlna, Pathien mihai ta dinga chawl nia chawlna dang la um a khan, a tuifawn la re si loa chawlna pakhata khan Lalpan a min chawl hadam tir ta a. Zan ṭhanga ka tho a, ka invat thei naw a, dar 2 le dar 3 inkar. Tuola ka suok a, van tieng ka ban ka phar a. Lalpa ka Pathien, vawituk hin chibai ka buk che a nih. Arasi i siem ka la hmu thei a. Khawvel mihriem umna dinga i siema ka la ngir a nih Lalpa. Ka hringna hi i tana i mi hlutsak leiin lawmthu ka hril che ka ta. Chu laia lungrila fie em ema hung tlung chu i dam an tah ti hi a nih. Pathien hming inpakin um raw seh. Tak tak a ni chie am ka fe ding a nih ka ta. Gideon-in tak tak a ni chie am hi berbu hi hu vong sien, a dang po hul sien a ti ang deu lek. A zinga chun le thla khat hmaa ka test po po kha. Zuk hril kir met lang General Assembly Saipum ei fe lai kha man bawrsawm tak el ka nih. Hi, ei upa Goa hai, ei palai dang Pu Zar hai rawi. Khawlai inlenga ruol inpawla kha ngai in um lai khan kei chu maw ruol khawm ka pawl thei nawh. Saiphai rama ka fe, North Hlim en tieng ka fe. Zing bu fak hman kilometer 6 dam ka lawn, lawn pumin ka Pathien ka biek. Ka Pathien hi mi mi biekpui el ni loin tuta ṭum chu a rawl ka hriet ding a nih. Be pawp dingin kan buotsai ding a nih ti lungril put hin Pathien hi ka kar ve tlat a nih. Chu ṭuma Pathien rawl ka hriet zoa test ka hang thaw chun, thla hmasak laia positive result a ṭha naw po po kha a rengin a ṭha fai vong ta a. Nakie hin ni tak tak naw pal a ti ka ti nawk a. Zani ka hung thlak hma met khan ka hang thaw nawk a, a pangngai nawk a. Kum 7 lai BP damdawi lo fa ta kha ka BP inhnuoi a. Doctor-in a herin a phelin fa rawh a ta, ka fak a, an hnuoi tho a. Fa ta dal rawh, nitin check la mi ta. Nitin ka check a, thla khat a tling ṭep ta a. Chu damdawi khawm chu fak ngai ta lovin Lalpan a mi siem danglam ta a. Pathien hming inpakin um raw seh. Ka hril nuom chu kei a damna tieng pang ka lawm em leia ka zuk hrilna tieng ni lovin, ka hril tum tak chu in man thiem kha. Pathien thu hi a taka phur suok dingin sawl ngam la. Mi nekin i Pathien hi inkhawkpui ngam la. A hawnpuia inri ta ngai lo ei Pathien hi mimal kuoma ri nei hlak leiin. Chutaka thu hril nuomtu chun hmun reh a biek che nuom leiin chu hmuna chun Lalpa insingle pui ngam rawh. Chutaka Pathien rawl hung tlung chu ei ta dingin thlaraua damna chau ni loin taksa damna khawm a na, huoisenna khawm a na, tumruna khawm a na. Lalpa hi a ṭha a nih unauhai. Hrietthiemna nun Lalpan a mi neitir a. A mak hi ka ti em em. Entu ṭhalai tam takhai, ruolhai le silfen a lo inchen naw lei ringawtin i buoi am? Education background inang naw lei ringawtin i buoi am? Chu chu Lalpan a siem a san che a ni nawh. I taksa a inthienghlim hi nangin i enkawl ṭha ni phawt chun i taksa hi Lalpan la chawimawi a tih. Mak takin. Chuleiin chun ka lungrila ka thil tum chu EFCI pastor lai po poa Bible tiem nasa tak le ṭawngṭai rawn tak ni hi ka tum a nih. Chu chu Lalpa mi biekna ni tlat a nih. Sermon ding ka nei naw i ti hi a awm reng a nih. A nei naw chin an nei naw a. A nei ding chi han an nei a. Pek tlak hai a pek a, pek tlak lo a pek naw a. A risietna ram ringawt ta inring ringawt hi lo ni chuong naw a. A mi vertlangtu Pathien thu hi ṭul ta tlat leiin unauhai. Vawituka ei thuhril khawm hi aw, thla thum sung ka bei rei a nih, bei ve ro. Sawl chu khawp a. Ka rimsikpui a nih. Chu chu ngai ta tlat a. Mani ngaidan le ṭha ti dan darthlalanga hin chu tlin nawna le fel nawna an lang thei ta naw a. Lalpa rawl khawm a fie thei ta naw a. Ieng thu thu khawm hi a hmu ṭha vawng a. Amiruokchu mihriemin a hmu thei bakah Lalpa mi hmu fiena rama Lalpan hringnun a mi hei buotsai pha chun nang i langsar tak ti hi nangin i hmu fie pha chun, aw Lalpa, misuol ka nih ti kha i zakaina ti kha awm reng a nih, an inhmu chieng tawn em kha ti. Pakhatin theichang kunga inthawkin a en a, pakhatin a ko thlak. Khang ang em em an hmu chieng a um le. Zakai a en veng veng a. Lalpa, mi suol ka nih. Lalpan a mi hmu fie ni ti thlarau a mi chieng pha pha chun ei nun kuo hi langsar le. Nuhmei nauhai laka ei lungril put hmang dam. Rawngbawlpuihai laka ei lungril put hmang dam. Ei kohran ṭhuoitu chanpuihai laka khom ni sien la. Eini tieng pang ram Lalpan a mi hin hmu fie tir tak tak pha chun, Pathien thutak phur suok thei ngaina hi ei lo um naw ni ti hi. Pilbel thar ei ni theina dinga lo inpum ta ei mizie hi vuok naw a ṭul hlak si a. Chuleiin chun Lalpan a mi buotsai thar ni tak hin chu hmuna chun ka hriet a. Hla thar a hung inlang a. Pathien ngaisak hi lungawina ṭhang chun hlawkna nasa tak a nih. Vawisun hin unauhai, lungawi lovin um am? Lungril inhawi lovin nei am, in um am? Lungrila mil lo in nei am? Biek pei rak lo le a ti rak lo in nei am? I damna Lalpa hin i lung a awi tak zet pha chun tu chunga khom natna nei naw ti ni. Nang i dam phat phat mi dam kuoma um hin hawi hlak a nih. Ni khat ni khan a mak ka ti bek bek thil pakhat ka hril ding a nih. Ei kohran nupui pakhat, a pasalin a thisan a, kum naupangte chau la nih. A naupa sipai nikum khan a thi nawk a. A monu Zama, a tupa pasalte a enkawl a. A bei hi dawng bek bek a. Doctor thiema an hril phawt kheng lai khin a pan a. Operation thaw ngam a nuom lo. Nuhmei tienga, tieng panga a doctor lo um a. Doctor pakhatin a at a. An hang at zo chun thisen unit 4 chau a nih. An at dawk po a thlalak an min entir chu aw, thleng dar 1 vel ding kuo hin an bum hin an bum el a nih. A rapthlak a nih. A mihriem a cher a, hemoglobin a thisen an hnuoi bawk. Natna dangin a bel sa. Thi dinga ngai a nih. Thaw dan um ta naw, doctor hai khawma i suok thei, in ṭhuoi suok thei ti hi ni. Tlanga thei patawpa fe ak te tawka ken ka lawna Pathien le kan inpawl hnungin chu hmuna chun Lalpan a mi tir a nih. A lo meng ir ir a, hmai chu aw a dang vawng, a var hin a var vawng a nih. A mi hmu char hin a mi tirtu Lalpa ni ti hi ken ka chieng a. Lalpa mi tir ka ni ti hi aman a lo hriet bawk a. Ka hang en a, a ṭap nghal a. E, insuk thla se naw rawh. Pathien a um a nih, i dam ding a nih ti hi ka ti tum ni lovin ka ti a. Kan hang ṭawngṭai a. Doctor haiin ṭhuoi suok el ta ro, ṭangkai ta naw ni an ti nu kha. Ei veng ka hung thlak hma met khan zing kar ṭawngṭai zo, khawlai lengin ka va sir a. Alu lo zeu a. Gate thar an siem a, mistiri an ruoi a, cement a lo chawk a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Mihriemin thi dinga hmuhai kuo Lalpan a nuom chun awlsam a ti ta lo. Eini ruoi mi sukdam ṭha pei naw kuo hi aw, ei khawhlo em a nih. A ngaisak tlaka um phawt kuo hi ṭul a nih. A pawi tlak a nih. Inhlaw phawt naw hin chu hlaw hei hmu ta naw na. Rengkaia kan um lai hin papui pakhat Pathien thu ka hril nuom che ni pa ka ta. Pawisa mi pe la. Pawisa ka nei naw, tulai ka harsa ni ka ta. An le thosilen mi pe la a ti naw. Ni raw se, thosilen peng ka che, an le hril ka che aw ka ta. Mi pe hmasa la a la ti naw, ka hril naw mei ni. A ti chang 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 la ni la buoi thlak ka ta. A thi tawm ruoi khan chu ka naupa Songrolien ka ngaiin mi va ko pek ro la ti ni. Pathien thu hi hril nuom rawh. I hril chak tak khawm kha kha ni raw se. Chutaka Lalpa rawl hung inri chu, a nang chauin i sawr le, hi laia thi ding nu ta dinga damna dingin Lalpan mi hmang a lo nuom hlak a nih. Hmun rea Lalpa mi chum hrilna kha mihai ṭhatna ding a nih, unauhai. Zan sawt hnunga ei nuipahaiin meng la tiem rawh, la zal naw rawh tia ei bahrika an mi sawi kha ieng dang khawm a ni naw. Building in ṭha le mihai chuong phakna motor-a i chuong ve theina dingin training an pek che a ni kha. Chu hmuna chun Pathien thutak phur suok dingin hringnun Lalpan mi buotsai hlak a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Le ei conductor khan hun hung la zawm sien ṭhang a tih.